Ni sa tiko na turaga na Vunivalu o Tui Kaba kei na vanua vakaturaga o Kubuna. Ni sa tiko na marama bale na Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu kei na vanua vakaturaga o Burebasaga. Ni sa tiko saka tale ga na noqu vuvale vanua, na matanitu veiwekani qaqa na Tovata. Ni sa tiko saka tale ga na turaga na iliuliu ni matanitu, na Prime Minister. Ni sa tiko na veimataki mai na veimatanitu. Ni sa tiko na veitacini vakaitalatala ena veisoqosoqo lotu e Viti. Ni tiko na lewe ni bose vakaturaga. Ni tiko tale ga na turaga kei na marama vulagi sureti. Ni sa tiko tale ga na turaga, marama, tabagone kei kemuni na gonevuli, vaka tale ga kina vei ira era na sarava tiko mai ena monalivaliva. Meu sa bula re. Au nanuma meu tekivuna na noqu vosa ena nona malanivosa na turaga na Talai sa bale, ena nodra dolava na koronivuli mai Vulinitu, e a vaqo ne. Ia ni ra sa takali na itini ni vanua kei na isau ni vanua kece ga, na soqoni lagilagi edaidai sa vakaraitaka ni sa cavuikalawa na kawa iTaukei. E a kunekunetaki na matabose vakaturaga oqo ena nodra rai yawa na matai ni kovana ena gauna oya, Sir Arthur Gordon. E a mai tauyavutaki kina na Bose Levu Vakaturaga ena 1875. Na inaki ni kena tauyavu na matabose oqo me domo ni vanua ki na matanitu, ka me ciqoma tale ga na matanitu ki na vanua. Oqo na matabose me dau tutaka na veika me baleti keda na kawa iTaukei. Ena 1904 a mai vakarubeca na Bose Levu Vakaturaga na kovana ena gauna oya, Sir Everard Ferdinand Ineson, ni bera ni qai vakatikori tale ni oti e ono na yabaki na matabose cecere oqo. Ia nikua eda sa kidavaka tale na cadra ni dua na matanisiga vou, ka ra sa bau okati tale ga kina o ira na wekada eda sa mai bula veimaliwai tu ena noda vanua. O keda eda turaga bale, eda marama bale tale ga ni noda vanua. Eda turaga iTaukei, eda vakatamata, eda taukei ni qele kei na yaubula. Eda sa nuitaki mai na vanua ena noda vakatulewataka vakavinaka ka vakamatau na veika eda taukena ka vakamareqeta. Na matabose oqo e sa dodonu me na veiqaravi ena rua na yavu oqo. Matai, me da namaki ira na daututaka na yavu ni veisau eso ka rawa ni bolei kina na noda bula, na yavu ni noda bula vakaitaukei. Kena ikarua, me da veivakauqeti vei ira na noda lewe ni vanua me ra dau vakatataki cake ena noda toso vata ki liu. Au sa na veivakananumi tiko ga na nodra malanivosa na turaga na Talai sa bale ena nodra a kaya, na itutu e sega ni tekiteki. Na itekiteki e dau tokari ga me saravi se me iukuuku. Ia, na itutu e tu vata na kena itavi kei na kena icolacola me na qaravi. Ena cavuikalawa vou oqo, e sa na ka bibi na noda raica lesu na noda veiwekani vakavanua, na noda veiwekani na vanua ki na lotu, kei na veiwekani ni vanua kei na matanitu. E sa dodonu me sa tomani na kena cokonaki na Bose Levu Vakaturaga, me sotava na kena inaki taumada. Oya na kena dikevi ka vakatulewataki vakavinaka na noda iyaubula, na noda qele kei na noda iqoliqoli. Na Bose Levu Vakaturaga E sa nona itavi me maroroya, me taqomaka, me tutaka tiko na tiko vinaka ni lewe ni vanua kei na kena rokovi tiko na yavu ni vakavulewa ni matanitu o Viti. Au vakananumi keda na nodra bula na turaga na talai sa bale, o Ratu Sir Lala Sukuna, e dua ka itakele ka duruvesi ni yavutu ni veisau vei keda na iTaukei. Era a sucu ga na loma ni yanuyanu vakaturaga oqo e Bau ena 1888, ka ra tuberi voli ga e ke ni bera ni ra qai dewa yani ki na Wairuku Indian School. Ena gauna na nodra veiqaravi kina ena yasana o Ra na turaga na nodra itubutubu o Ratu Joni Madraiwiwi. A lai tomani sara na vuli e Wanganui, Niusiladi, ni bera lai vakacavari sara ena koronivuli torocake mai Okisivote. Na turaga na italai sa bale era lako curuma eso na ituvatuva ni veivakarautaki ni bula ni veiliutaki, me vakataka na nodra lai lewena na mataivalu ka lai rawati mai kina na karua ni qaqa cecere duadua ena imatai ni valu levu. Na veivakarautaki oqori e bucina cake ka susuga na ivakarau ni nodra veiqaravi ki na veiliutaki ena vanua, lotu kei na matanitu. Oqori eso na ivakarau e kilai tani kina na turaga na italai sa bale. Era turaga raiyawa ka maqosa na nodra vakatulewa ena veika kece. Ka me dusia tiko ga i kea ni turaga e sa mai vua na Kalou. Na maqosa ni tuvatuva e rawata kina na veika lelevu, me vaka na salusalu era a tokara. Era vakatura ka tutaka na lawa vakaturi na Native Lands Trust Bill ena 1940. A qai ciqoma na bose lawa ena yabaki oya, koya sa tu kina na matabose ni qele maroroi na Native Lands Trust Board, se sa kilai tu na gauna oqo na iTaukei Lands Trust Board. Era a cakacakataka na kena maroroi na qele kawaboko boro damudamu me kakua ni lisitaki me baleti ira na noda kawa iTaukei. Era a cakacakataka na lawa me vaqaqacotaki na kena lisitaki na qele mera teitei. Era a cakacakataka na kena maroroi na itukutuku bibi ni vanua me baleti keda na kawa iTaukei ena kena tauyavutaki na valenivolavola ni veitarogi vanua. Era a cakacakataka tale ga na kena vakalawataki na veikoro vakaitaukei, na kena buli na lawa ni bose vakoro, lawa ni bose dikina kei na bose ni yasana. Na noda bose levu vakaturaga e sa dodonu me vakataudeitaki koya ena veitavi sa qaravi rawa ka tuvatuva me wali kina na veibolebole sa tu e matada. Sa dodonu meda na tutaka tale ga vakabibi na kena maroroi ka taqomaki na noda iyaubula ena vanua mamaca kei na iqoliqoli, ka vakauasivi na kena valuti na draki ni veisau. Eda sa vakila ka da lako curuma tiko na kena revurevu ena gauna oqo. Me ra vakauqeti na kawa iTaukei, me ra vakaitavitaki ira tale ga ena kena cicivaki na bisinisi kei na vakatubu ilavo, ka me rawa ni vukea na tubu cake ni rawa ka vakayau vakailavo tale ga. Kevaka eda vinakata me dua na Viti vinaka ni mataka, e sa dodonu meda sa vakabibitaka na nodra tuberi kei na nodra vakarautaki vinaka na noda isausau vou kei ira na lewe ni vanua ena bula ni veiliutaki vinaka kei na bula ni veiliutaki vakaivakarau. E sa na bulai keda na noda vakatulewa kei na noda ituvatuva na iliuliu vakavanua ena noda yadrayadravaki kei na noda solevaka ka tutaka na veivakaduavatataki ena kena tokoni tiko na kena tarai cake na Viti vou. Ena rarama ni rai oqo, e sa vakadeitaka na matanitu me sa dabe tale na bose levu vakaturaga kei na nodra vakananumi na gone turaga na talai sa bale. Sa vakavinavinaka kei na nodra vakanananu na matanitu veiliutaki tiko oqo ena kena mai vakavotukanataki tale na siga nikua ena noda sa mai tiko na dola ni bose levu vakaturaga kei na noda mai vakananuma Na veika gauna vinaka me baleta na gone turaga na italai sa bale, Ratu Sir Lala Sukuna. Eda sa vakadinadinataka na tikina oqo ena loma ni macawa sa oti, na nodra nanumi na wekada na qirimiti. Dina ga ni duidui na noda yavutu, e dua bulu ga na noda tatadra. Sa noqu itavi dokai meu cavuta na vakavinavinaka levu vei kemuni, turaga na Vunivalu na Tui Kaba kei na vanua vakaturaga o Kubuna, ena vukudra na matabose kei na matanitu, ena nomuni lomasavu, na nomuni yalo vakaturaga me mai qaravi e Bau na Bose Levu Vakaturaga. Sa cavuti tale ga na vakavinavinaka vei kemudou na komiti digitaki ka dou qarava na cakacaka levu ni kena railesuvi na veiqaravi ni Bose Levu Vakaturaga. Keimami sa vakanuinui, keimami sa vakanamata me keimami rogoca na nomudou vakatutu kei na veika e vakasokomuni mai vei ira na lewe i Viti. Au taura tale ga na gauna oqo meu vakavinavinakataki kemuni turaga na minisita ni veika vakaitaukei kei ira na nomuni vakalesilesi ena kena vakarautaki na soqo lagilagi ena siga nikua. Sa noqu masu ni na cagi donu na ilakolako eda sa muani kina oqo. Na vica ni malanivosa oqori sa ka dokai kina vei au, au sa dolava na Bose Levu Vakaturaga kei na macawa dua ni noda vakananuma na nona bula na gone turaga na italai sa bale, Ratu Sir Lala Sukuna. Me qai noda vata na nona veivakalougatataki na Tamada sa cecere sara, ka me na cecebuya tiko kina na drotini ni matanitu o Viti na veigauna sa tiko e liu. Vinaka saka vakalevu. Vinaka. Vakavitu. Sa mai uli.